Bui bwtharjaknai Biswajit Debbarmani nukhungo rang 25 lakh ra khobwi nukhungni khoroksano sebokna nangnai, Biswajitno bui bwtharnairokno romwi kwrak majra rwna nangnai, ADC chongmani dakti dakti khlaina nangnai, obo hairok samungno twiwi IPFT Khowai East Divisional Committee memorandum rwkha CM no Khowai Poddobil RD block ni BDO ni yaktwi. Memorandum rwthani bo manjakha Chakmaghat amchaini IPFT MLA Prashanto Debbarma, Advocate Mintu Debbarma akosong. Deputation rwmano twi MLA Prashanto Debbarma sakha. Lai thangnai 21 tarik November 2020, je Demdum kamini Unakoti district ni chini takhuk Biswajit Debbarma fireman, fire service kormi, jebabe nirmom bhabe Nagorik Suroksha Moncho tei Mizo Convention ni twi dulmani movement bai jebabe nirmom babe butharjak kha, abono kha domani sorup chwng tini sara Tripura rajyo party IPFT ni torof theke, je Biswajit Debbarma no bui butharnai rokno oti sorto chinhito khlai gereptar ma khlainai ebong borokno upojukto sasti ma rinai, aboni justice naiwi akoi tei bini nokhungo khoroksa chakri ma rinai ebong bo je Biswajit Debbarma jeswk jora bini chakri tongnai, aswk jora bini nokhungni khoroksa member no bini full chakrini beton riwi ma thangnai. O demand no twi yakwi no chwng tini IPFT ni torof theke chini sara Tripura rajyo o Mukhyamantri ni uddesho o, orthat Home Minister ni thani chwng bibhinno block ni bisingtwi, bibhinno chini police station ni bisingtwi ebong PS ni bisingtwi ebong DM ni bisingtwi, SDM ni bisingtwi chwng submit khlai tongo je Biswajit Debbarma ni nukhungo khoroksa chakri ebong bini nukhungo full pension riwi ma thangnai ebong bini nukhungo 25 lakh taka khlaiwi bini thwimani khotipuron ma rwnai ebong oti sorto bono je ghotona o jorito involve tongnai rokno ma romnai, o dabi no twi yakwi chwng Mukhyamantri ni uddesho deputation khai tongo. Tei aboni pasapasi chini lai thangnai 2016 to 2018, 2016 to 2021 ni February o je chini ADC Village Committee ni election abo bo oti sorto ma khlainai ebong chini je ADC council ni je election abo lai thangnai May mas ni 17 tarikh o already miyad pai thangkha. Rajyoni poristiti, deshni poristiti, corona virus probhab wng tongmani bagwi aphuru election ni situation kwrwi, aboni bagwi khlai manliya. Phiyaba tabuk election commissioner India government ni torof theke poriskar saklai rikha je corona virus motamuti ekta tabuk apsuk probhab khlai manliya. Aboni bagwi chwng uansukha je election commissioner declare rikha je social distance bojoi narwgwi yakwi tabuk election khai mano. Aboni example chwng nukha, chini Bihar o election wngwi paikha, tabuk bwskang 7 tarikh o BTC, Bodoland Territory Council ni election wngnai. Abo hai kheno chini Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni election bo oti sorto January, February ni bisingo no ma khainai, o dabi no twi yakwi no tinini je chini movement. Hwnkhe khe o movement ni bisingtwi chwng block ni torof theke chini CM sahab no, orthat Home Minister no chwng tini petition rwnai, memorandum rwnai. Omo hai khlaino sudu Poddobil block ya, sara Tripura rajyo o bibhinno jaga o same time 1ta ni jora, 11:45, 12:45 theke 1ta ni jora o tini omo hai sara Tripura rajyo gwnangwi Biswajit ni bagwi, chini thwijanai takhuk Biswajit ni bagwi chwng kha khamo ebong bono je ghotona o, bini ghotona o je jorito tongnai rokno chinhito khlai upojukto sasti rinani ebong chini bwskangni ADC ni je election oti sorto khlai ma rinai o dabi no twi yakwi no.